Радиохумсем урлӑ спектакльти ӗҫ-пуҫ, артистсен кӑмӑл-туйӑмӗ итлекен патне мӗнле майпа ҫитет-ши? Ыйту тупсӑмне пӗлес тесе манӑн ӗҫтешсем Чӑваш Ен наци радиовӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрне ҫитрӗҫ. Эфирта тухакан спектакль итлекенсен кӑмӑлне кайтӑр тесен артистсемпе радио ӗҫченӗсен сахал мар вӑй хума тивет. Акӑ сасӑ режиссерӗ сасӑ аппаратурине вырнаҫтарса лартрӗ ӗнтӗ. Артистсен хальхинче сцена ҫинче вылямалла мар, ҫавӑнпа ытларах сасӑпа ӗҫлеме лекет. Ҫавӑн пекех хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне те радио итлекен патне ҫитермелле. Ольга Николаевна, каҫарӑр та, эсир ӑҫта ӗҫлетӗр? Ку сире питӗ кӑсӑклантарать-и? Енчен те сирӗн ывӑлӑн хӗрӗ мӗн туни сире интереслентерет пулсан, мӗншӗн-ха хӗрӗн каччӑн амӑшӗ ӑҫта ӗҫленипе интересленмелле мар? Эпӗ вычислительнӑй техникӑпа ӗҫлетӗп. Артистсем паян Генрих Рябкинӑн пьеси тӑрӑх ҫырнӑ «Ку хӗрачара темӗн пурах» спектакле икӗ сехет калӑпларӗҫ. Сасӑ режиссерӗн ӗҫӗ вара пуҫланать ҫеҫ-ха. Артистсем йӑнӑш каланӑ сӑмахсене тӳрлетме тивет унӑн. Паянхи кун тӗлне наци радиовӗ радиоитлекен патне вун-вун спектакль ҫитерме пултарнӑ. Эпир ачапчаранах театр итлесе ӳснӗ. Мӗншӗн кирлӗ-ха вӑл? Мӗншӗн тесен ҫак артистсем радио хумӗ урлӑ радиоитлекенсем патне ҫитернӗ спектакльсем вӗсем унта темле чӑваш чӗлхин тасалӑхӗ, унта пурнӑҫ текӗрӗ. Эпир тӳрремӗнех куратпӑр радиоитленӗ урлӑ мӗнлерех ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, еплерех паянхи кун пӑтрашӑнӑвӗ, еплерех вӑл юрату енчен юрату теми ҫавӑнта янӑрать пулсан. Артистсем те радиохум ҫинче спектакль янӑрани кирлех тесе шутлаҫҫӗ. Эпир радиора, чӑваш радионче спектакльсем итлесе ӳснӗ те-ха. Спектакльсем итлесе артиста каяс кӑмӑл та ҫавӑнтан ҫуралнӑ пулӗ. Радиора спектакльсем ҫырнӑ чухне тӑрӑшсарах та вылямалла тата кӑштах ытлашширех ытлашширех тӑрӑшса выляни те чӑрмантармасть пуль хӑш чухне. Ачасем валли юмах вылянӑ пекех сцена ҫинче. Ачасене нимле, нимле те суяймастӑм. Вӗсем тӳрех кӑшкӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем леш пӗтӗм чунӗпе пӑхса лараҫ те-ха. Радио итлекенсем те ҫавӑн пекех пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та, ытарма ҫук илемлӗ янӑрать артистсен сасси. Спектакль вара чуна сиплет, ҫунат хушать.